Assalamu alaikum everyone, keén asó onará? Acá gorír onará beggúlun gom asó. Toi friends, aijja añára cíkiyum de kessú mozar mozar English word añárár zubanor mazé. So, let's begin. Aññí kessú hána háiyum. I will eat some food. Tuáñttú búk laiggé? Are you hungry? Ói, añáttu bicí búk laiggé. Yes, I am very hungry. Hon hána tuñí háito só? Which food do you want to eat? Aññí chicken burger háito sai. I want to eat chicken burger. Tuñí pizza háito só né? Do you want to eat pizza? Noó, aññí nosai. No, I don't. Burgeror dam hodún? What is the price of the burger? Ennán bana 10 ringgit. It is 10 ringgit only. Ennánor moza hondilla? What is taste of it? Ennán bicí moza. It's very delicious. Añáre ek botol faní do. Give me a bottle of water. Ó, ennán bicí sórot. Oh, it's very cool. Meérbani gorí bodoli do ennán. Please change it.